Šta ima kod Artura? Ma nema, baba ništa posebno. Ako ćeš iskreno, niko od mene nema ništa specijalno. A šta ima kod tebe? Ma joj, Arane moj, kako sam jutro ustala na lijevu nogu, znači havarija, dan mi je nikakav. Kad sam došla na postaj, hemo na kiša, hemo na vrijeme, katastrofa, jel mene, Arane? Tebe, jes. I onaj, dođem na poslu, ona ženska na poslu, ona meni nešto priča, ma ona crna što se druži s onom Majlinom, onom sestru. Da nije Belma. Nije bo, ona Belma, e ta Belma se druži s njenim okom. A, znam. Znaš koja? Nešto mi baš i ne. Ja, ma ja, joj, ona meni broji, hajde, govori, tebe, gledaj, tebe, govori mi, gledaj svoj postupu, ona pusti mene da radi. Jedva sam ja, znači... Mene, dobro, izvini. Jedva sam ja, znači, izdržala danas na poslu. I katastrofa, pa ženska nikad prestala pričat. Znaš koliko me opere i što mi je to pozna. Jel da, Jara, nemoj... Ako nema šta, mrže, znači... Nema. I poslije dođem kuću, kontavo, odmorit ću se spavat. A što ti zaspala? Ma nisam zaspala, Jarane, zvala me na kafu, ona bela plavuša, ona, znaš, što se druži s onom. Ona, pa. Ta, Jarane, moj, morala se znak promijeniti, evo, u srce. I ona meni kao, hajde na kafu, mi na kafu neka jedlo dva lika, znači ne psu, neka dva lika do sadna, bani, nešta, nelče, he. Oni su nas ispeglali, hoće oni nama piće, postati... Al' hajde koga ba šiša, ako mi uopšte ja ne treba rano. Ja ga ne šišam. Ma šiša što ti ti radiš ko frizir, kad ću zadnja, jer ti budu... A ja rane, moj, znaš šta? Šta? Od sad kad te pitamo što je maka od tebe, reci nema ništa. Ja rane, moj, pitali ste me što je maka od tebe. Kad te neko izbjegla. Ajmo že.